prangsi lang ikta lapen chini ikta Lahorijan long kedo Nirmal Kumar T state along long lelam ki keklang thu Karbi Anglong ahoy along Nagaland sor long le keceraja phan kabor i Bang Pharo Photrok Nagaland sor bangsi Risim Chavansi Arplung phun 500 জন মান আহিছে গোটেই কেটা এফালে ৰাস্তা কিনাৰ বহিব থৈছে তাৰ পিছত গোটেই কেটা দাও চাও লৈ প্লাই আহিছে আজিও Pinangana Karbi aphan Assam Police tum kinep kangnang এনেকা তো আমার কারণে এনেকা ডাইরেক্ট থানা লওয়া তো নিয়ম নহয় Sosi pinana ni penta Karbi Anglong la pete Nagaland ahoy adoyalong alam ki arjulong bomlo lason thotsi thare chekluni 54 arni Lahorijan along kedo Nirmal Kumar T state along Karbi akhaya tum kedo jadim chipang thir ponbom monhut Nagaland asor ami thangalong li puci pusi Bang Pharo Photrok Nagaland asor bangsi Risim pen hada ke bang thir bom abang phubang phia thumaphan arplung hun pusi ke phowe ka tum pherang ka thengno ningjepon Lanchot kalisi pinang ana phi pinang an Karbi akhaya mate Karbi arat aphan Assam Police tum Karbi akhaya phan neping nang pontu pusi pinang an Karbi arat tum pherang ka thengno ningjepon tangte arjume me alam bangsalam ke putha Karbi Anglong Tormas Council atum pilo mathaji Lahorijan ke Karbi Anglong kalima Jongsi kalang pulute Karbi akhaya tum pipot dolong ledet Pipot naga khaya tum Karbi akhaya phan arplung longpop Kichok che kumat mo porsi theklongpo Bureau report News 24 Karbi Anglong